hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurlandi FM. Mikið rétt sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og eins og við kom fram fyrir kvöld að þá var leikur í Vallaskóla í bikarnum, það var Mílan og Fjölnir sem áttust við og línuna komin Arnar Gunnarsson sem ja, sem allir sunnlendingar ættu vilja þekkja sem tengjast eitthvað handbolta og þjálfa Fjölnir í dag, komdu blessa á sæll eða ekki? Sæll gestur, alltaf hana, já. Herðu, ég ætla nú bara að byrja að spyrja þig, var ykkur leikmaður þarna í kvöld inn á vellinu sem þú hefur ekki þjálfað? já, það var einhver hann í mílunu sem ég veit ekki fyrir. Já, þú meina það, það hefur verið ykkur óvæntur gestur þarna. Já. Það fór ég alveg að taugum þegar að koma inn á. Já, trúið því. En hvernig eruð þið lokatölur úr þessum leik? Ég man það ekki, ég veit bara við unnum. Ég man aldrei eitthvað svona. Nei, ég sé reyndar hérna, það erum enda 22-27, þannig að þetta hefur verið ykkur leikur. Já, við vorum nú komnir alveg, það ekki verið sjö mörki hálfleik og mest tífi yfir. Þannig. En hvernig var svona stemningin í Vallaskóla? Það var bara ekkert voðalega mikil sko, það bara svona það rúlaði bara í gegn þessi leikur. Já, nákvæmlega. En hvernig annars, hvað annars að frétta úr grafunum? Hvernig svona stemningi búin að vera fyrir handboltanum svona í byrjun tímabils? Já, bara nokkuð góð myndi ég segja. Liðið svona hefur verið að sækja sig með hverjum leik og eflast og vorum að fá góðan liðstyrk í hægra hóttni, örfendan hóttnamann Kristján Karlsson sem að hjálpar liðinu gríðarlega mikið. Já, og var hann með í kvöld? Já, með í kvöld, já. Og með í síðasta leik, já. Þannig að hann hefur komið vel inn í liðið? Já, já, flottur náungi og reynslu mikill og kann leikinn. Já, nokkulega. En hvernig annars svona með yngri flokka starfið þarna í Dalshúsum, hvernig gengur það? Það gengur bara flokkalega og það er ágætlega á stað. Margir fínir flokk þarna og þannig sem HF einu er náttúrulega fyrst og fremst kannski ekki endur að segja aðstöðleysi en tímaleysi HF félaginu alveg gríðarlega. Já, já, ég var búin að heyra því, það eru það ekki skiptingar þarna, körfuboltadagur og handboltadagur þannig að þið getið ekkit alltaf haft aðgang að Dalhúsum. Nei, og svo skipting er náttúrulega vissulega bara sangjörn að sjálfsögðu en áður okkur mun meira að kannski karfan getur alltaf ætt á fullum velli í Rímaskóla. Við þurfum að æfa í korfum og víða til þess að geta æft. Já. En já, þið allan að náðu núna, var það ekki byrjun tímabils, þá fórum Mílamenn og stríti ykkur hérna í fyrstu umferðinni, þannig að þið hafi náð núna harma hérna? Já, ég lít svo sem ekki dáði eitthvað þannig, bara komið bara áfram í bikar sem var náttúrulega stund og Já, ég held það, ég var voða lítið því að ræða einhverja hendi fyrir hennar leik, bara spilið almennilega. Já, nokkulega. Já, staðan allan á þannig deildinni í fyrstu deild Karla, þar eru þið í öðru sæti og Selfoss þarna í þriða sæti, það er alltaf, þú ert alltaf að keppa við Selfyssinga? Já, það er litið á þannig, sko, ég bara, en nú bara reyna bara að hafa liðið í góðu sæti í vor og bara búa til, reyna bara að búa til gott lið, þannig við séum betri í vor en í upphafi leiktíðar. Nákvæmlega. En aðeins að þessu Mílan liði sem þið voru að spila við í kvöld, þeir náttúrulega, eru þetta ekki allt leikmenn sem kunna handbolta þó að þeir séu bara að leika sér? Jó. Og flestir ef ekki allir kynst velgengni í yngri flokkum, sko. Og já, bara með grunn á reynu og en bara flosnið upp úr þessu að ýmsum ástæðum. Já. Bara var ekki allir sem ætla sér þetta og þá er bara fyrir vettvangur að hafa svona lið fyrir þá. Já. Þú fjölda, þjálfa fjölda sunnlendinga hérna á Selfossi og já, það eru það ekki samt gaman er það ekki að sjá þá spila þarna þó að sé svona varalið þarna í fyrstu deildinni að sjá þá ennþá allan að vera að leika sér í handbolta? Jú, það er það. Alltaf gaman að sjá stráka sem að þjálfa og ekki síst stráka sem að er að spila í öðrum félögum og öðrum löndum líka. Það fylgist vel með þeim og mjög flott í gurar. En það var maður enn í 10 ár, þannig að maður sem hefur komið alveg
að ansi mörgum. Já, nokkulega. Þegar ég talaði við ykkur tímann að þá varst ég mynd að tala að það var alltaf gott að koma í sundlaug Selfossar. Ertu búin að koma þér eitthvað fyrir þarna í sundlauginu í gráunum? Nei, ég verið latur við það. Ég þarf að bara hringja í Svan og Bröst og kíkja á það. Já. Það ekki myndi skemma fyrir að hlöðverð væri þarna líka. Nei, ég mitt, já. Já, já, hlöðverið hann hefur mikið tjá sig handbolta, var þann daginn að þá heyrði ég hann hlöðverið vera tjá sig mikið handbolta, já, handboltamenn væru latir og eitthvað svona. Já, já. Þú hefur einhvern tímann átt þess að rökræði við hann? Já, alveg öruglega, ég, já, já, þetta oft einhver svona, ég veit það ekki, einhver mýta um að hérna, handboltamenn sé latir og ekki formi og Svo bendir maður kannski á ýmsa aðra leikminn í ýmsum öðrum greinum, sko. Mm-hmm. Nákvæmlega. Já, þetta svona eins og að sé eitthvað skotlið og handbóttamenn, ég fatt þetta ekki alveg. Nei, það búið að vera mikið svona oft í umræðinu að það eins og það sé meira að vera svona alltaf að tala niður oft handbóttan í umfjöldum frekar en að lyfta honum upp. Já, og handbóttafólk oft ekkert skárra þar. Mm-hmm. Það verður að segja eins og er, sko, en mér finnst nefnilega bæði karman og fótboltinn gera þetta nokkuð vel og þeir tala jákvæmt þetta og nú er nú gæði Pepsi-deildarinnar og Dominos-deildar ekkert meiri en Olís-deildar í handbolta. Mm-hmm. Já. En þeir tala þetta upp, þannig að fólki farið að trúa því að Messi sem mættir í Kaplakrika. Og það bara virkar og bara vel gert hjá þeim. Ég nefnilega finnst handbóttin hafa margt að selja. Það eru þarna flottir strákar sem voru í U19 og þeir eru með hörku leikmenn í mörgum liðum og deildin mjög skemmtileg og jöfn. Mm-hmm. Tökum bara dæmi ef Akureyri vinnur til dæmis afturöfningu í næstu umferð þá eru tvö stig jafnvel bara frá sko, hvað, fjórðarsættin er í níunda. Já. Þannig að það mjög skemmtilegt og Neðri dildin er líka skemmtileg, það eru lið að bæta sig og nóa ungum leikmönnum og þannig að, þú segir, ég veist að þurfum að tala þetta meira upp og líka er eitt vandamál í þessu að mínu mati að það er að það er orðið eins og sjálfgefið að karlalið okkar alanslið komist á stormót. Mm-hmm. Það er ekkert merkilegt og valla og alltaf eitthvað hæpað í fjölmjölum eða það er að eðlilegt þegar karman og fótbolti komast þarna í fyrsta skipti. Já. En það að handbóttalinsliðis, landsliðis sé á öllum stórmótum nánast að það er sko fjarrir í sjálfgefið og öðvast. Það er mjög erfitt og þessi mót eru sterk og riðlarnir eru erfiðir og svo eru oft happ og glappa hverju og færði umstilling. Mm-hmm. Þannig að þetta er við erum að gera mjög góða hluti þarna, myndi ég segja. Já. Og þarna vantar að tala þetta upp og kannski erum við sjálf farin að handa að þetta sé bara, veistu, eigum bara að vera þarna. Mm-hmm. En það er það ekki. Þjálfunin á Íslandi, hún hefur verið góð, enda sérst það á hvað við höfum með góða þjálfara í handbolta bara út í heimi. Já, ég myndi bara segja að þjálfun á Íslandi yfir höfuð er mjög góð, mm-hmm. óháð greinum. Ég á marga vini sem að þjálfa bæði í körfu og handbolta og það er mikil fagmennska í gangi það frjálsum sundi og fleiri greinum þannig að sjálfsögðu í handbolta bara við erum mjög duglega að sækja okkur þekkingu út og svo er líka myndi ég segja bara eins og í handboltanum bótan tíminn svona kom meiri fagmennska með honum og það má ekki gleyma því að það komu rosalega margir erlendir þjálfarar á svipuðum tíma. Mm-hmm. Það komu Danir að þjálfa hérna, það var Júgoslavi, það var Rússi, þannig að það var svona á Íslandi rosalega fjölbreyttur bolti spilaður. Það var svona, kannski Valur var rússnenskt og Víkingarnir voru pólskir og þetta við var svolítið danskt og þetta var svolítið júgoslavneskt. Mm-hmm. Þannig að ég myndi segja að þetta hefur haft gríðarlega áhrif síðan á leikmenn sem að urðu þó síðar þjálfarar og sem þjálfar svo leikmenn sem eru síðar þjálfarar og þetta þarna sé rosalegur hafsjór af fróðleik og vitneskju sem að við búum að. Mm.
En má segja þetta ekki að handboltinn hún að verða þetta ekki hraðari íþrótt? Jó, jó, með tilkomu og sjálfsögðu hröðu miðjunar sem kom heldur 97 maður rétt og, mm-hmm. og svona, jú, þetta orðið öðruvísi að skora meira úr setni bylgju og hraðari miðju og svona, þetta orðið mjög áhörð og væn grein. En nú svolítið gaman þegar við vorum að tala hvað oft talað niður handboltan að já, fyrir tveim árum þá var sagt að það var ekki mikil framtíð í handboltanum að því að það hefur verið eitthvað úlingalandsli sem að ekki komist ykkur lokakeppni og svo núna allt í einu þá erum við með rosalega framtíð að því að við náum þetta bronsi á Evrópumeistaramótinu eða heimsmeistaramótinu. Já, auðvitað það svekkjandi ef að liðum okkar komast ekki í lokakeppni úlingalandsli. Mhm. En eins og ég sagði á að það líka erfitt í úlíkanarsliðum. Mm-hmm. Það ekki bara alarsliðin, en við þurfum líka bara að setja hluti í samhengi. Við erum Ísland, sko. Við erum 330.000 og handbolti ekki ör í íþrótt. Þrátt fyrir að oft sem tala þannig hérna á Íslandi. Mm-hmm. Og bara getum bent á dæmi að 84 landsliði verður Evrópumeistari, 90 landsliði verður í öðru sett og HM 96 landslið verður í þriða setti núna í sumar og þannig að við erum að ná liðum sjötta hvert ár í velunarsett og ég bara spyr, það ekki fjandi gott? Nákvæmlega og við getum bara tekið dæmi úr 88 landsliðin eru fjölmargir leikmenn sem í landsliðin í dag mm-hmm. 86 landslið líka þannig að við erum ekki brakkland þannig að þetta fólk meir aðeins róa sig í kröfunum sko. Mm-hmm. En það alveg eðlilegt að menn sé ósáttir að komast ekki inn á stórmót og annað en að tala að allt sé að deyja út af því hvernig það nú ekki sko Já, nákvæmlega En svona rétt í lokin það er náttúrulega fyrsta deildin eins og hún hefur farið af stað myndurðu segja að hún sé svolítið jafnari heldur en á senasta tímabilið eða er þetta bara svona að því að tímabilið að fara af stað? Já, ætli það ekki, það kannski svona, jú, einhver leiti jafnari, KR mistu mikið og það voru ákvörðin að nota sína stráka. Já, og það eru náttúrulega bara það ekki, KR eru það ekki bara byggju upp í rauninu á ungum leikmönnu núna? Jú, og vonandi gengur það bara vel hjá þeim, bara eðlilegt að það komi smá bakslag, en stendur þar að taka skref aftur og bak, þess að ná skrefum fram á við og IH er orðið þá svona svipalið og KR var í fyrra sem að tala svona einhverjum líkingum við þetta Þróttararnir finnst mér góðir eru með mjög góðan þjálfara og hörkustráka Mílan alltaf lesið með seglast Selfoss alltaf flottir og við vonandi bætsum okkur eins og er Stjarnan bestir HK á eftir að bæta sig líka Já, okkurlega Já, ég held að ég þurf bara að vera mjög skemmtilegt Já, svo lið þarna í byggarnum sem að ég vakti miklu aðtekli þarna þróttu vogum sem að komu inn Já, þetta Já. Eru svona einhverju gamli reynsluboltar í því liði Já, það hár meðalandur en þeir kunna handbolta og eru skynsamir spila örugglega sterka vörð líka mm-hmm. Nákvæmlega Já Það spurði hvort þið fáum ekki þá bara næstu undar Já En talandi hérna svona óþolumæði Íslendinga og þannig má segja þegar verið að byggja upp svona liða það ekki að gefa sinn tíma bara í það? Jó, jó, algjörlega, það að tala landslið eða bara almennt? Já, svona almennt. Jó, að sjálfsögðu og það mikil vinna og það tekur tíma en það mjög auðvægt að rústa í. Mm-hmm. En það ekki alveg eins einfalt að byggja upp. Já, ok. En sjálfsvið þetta erfitt af því að leikmenn sem skara fram úr horfa auðvitað á ólíkstildina og það bara eðlilegt. Mm-hmm. Þannig að þetta getur oft verið erfitt þegar svo kallaði hreikamar fara að merta í leikmenn sem hafa skara fram úr í neðri dildinni. Já, nákvæmlega. Þannig að en svo þarf auðvitað vera bara þannig umgjörð í félagi að þú vilji bara vera þar. Mm-hmm. Okay. Það er ekki bara líka félugum að kenna eða missa leikmenn mm-hmm. Arna Gunnarsson, þakkaði kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, það er bara næsti leikur hjá ykkur það er í deildinni þekki á... Deildinni á fimmtudaginn heima gegn HK Já Og svo kemur landsleika hér mm-hmm. Og líst þér ekki bara ágætlega á hópinn hjá íslenska landsleinu?
Jó, ég held það. Ég held bara, við bara í góðum málum og ég held bara allt og margir verið meittir eins og Ólarnir þrýr, Óli Bjarki, Óli Gúst og Óli Guðmund. Það svona, ég ekkert eitthvað hættur við framtíð landsliðsins eða réttur úr haldið á stöðunum. Ég hef fullt af flottum strákum. Tandri til dæmis, það var drjúgur og segur leikmaður, Atli Ævar, Ingólfsson, línumaður, frábær sóknar línumaður. Og var nú valinn sóknarmaður ársins ef ég fann nú rétt með í hérna í sænsku deildinni í fyrra. Þannig að það alveg nóg af sem nóg af örfendum þarna og það nú vantar ekki framboði í vinstra hóllir. Nei, nógulega. Þegar Guðvan Valur fyrir átt að sjá því hans jólum 37 þá erum við með Otto og Bjarka og Stefán Rann og fleiri. Þannig að það er engin spurning. Er það ekki orkalag? Jú, að sjálfsögðu. Hvað viltu þeirra? Tears of a Clown. Tears of a Clown? Með Iron Maiden af nýju plötunni sem kom út fjóða september. Þetta lag samið til heiðus engum öðrum en Robin Williams heitnum. Já, Iron Maiden Tears of a Clown. Steve Harris, besti lagahöfundur heims. Samdu þetta lag og besti söngvari allra tíma syngur. Við skellum þessu bara núna á fóninn. Við spila það. Bestu þakkir, Arnar Gunnarsson og gangi ég vel. Sjöfulegis, takk. Já, ég kveð hérna ykkur eftir smástund en fyrst hvað framundan í sportinu.